Shalom, selamat hari Minggu. Hurian itu atta, tapasonang morata, mare demeta. Ring maita jonjong. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumopa langit do tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata, asini roham di parsitongan ni joromi, sumaman tu goarmu do beritam ale debata, ro di ujung ni tanoon, gok hati goran do di siamunmi. Tibul do Jahoba jala pujion situtu do di bagasan hutani debata, di atas dolok habalion nai. Haleluya. Martangyang mahita. Ale tuan debata pargogo na suatu dosan jala parasi roha na sumurung, di pangido roham, neng mangolu jala martua hami sogot, nunga ragam dalanna di beko manungguli rohanami, asa hutadda hami hatuaun sogot. Di baini upaserep hami manuaeng rohanami mangido sian ho, seleom matodim na badiai tu hami, asa porsia hami diholong ni roham di hami. Sai hutangyok kami masuaram, na mangapoi hami ditiki parasi rohaun nuaeng, asa sapang hami tuhanguluan, na pinaradem di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare demeta.
tatangi homma pati nilibata, ima pati paupaton do lapatanna. Pati paupaton. Ingot hamuma pabadion ari minggui, dina onom arima ula hamu nasa siulomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradani Jahoba de Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dina ono mari do di topa de bata, langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papitoni. Dibani do umbain na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paridanai jala di perbadiai. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari roata di bata, jala ikon holong roata di ibana. Asa unang tois roata diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di roata. Jala ikon ringgas roata tumangion do mangguruhon. Ima saatna atong mangido gogo mahita sian tuan debata. Laumong lau naumbar tu pati nai. Ale tuan debata. Sai pargugoi mahami. Mangulon naumbar tu pati mi. Amin. Mare demita. Ring mai ta jonjong. Tato potima dosata martangiang mahita. Ale ama nami jala di bata nami na di banua gijang pargogo na suatu dosan. Pardinggan basa doho jala ro di saliling-liling na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jojot do hami mardosa mardopokko. Jala jojot do husungguli hami rimasmu marite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuan Jaupa, say unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuan debata hatuan nami, balua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuan Yesus Kristus Tuan nami. Amin. Tabigima baga-bagan debata taringot tu asisan ni dosa. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba, lambat terimas jala para siroha godang. Dang di bait tuhita hombar tu akka dosata. Jala dang di boloson tuhita hombar tu akka hajatotta. Songon asi nirwani ama-ama mida akka anakna. Asi nirwani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tabigima kursian pungan inahana diuruti ina Kamis.
USB driver now. Pikiran lunak
Jadi bangsa ima Kristus Jehovah di Pataido mai bulan jelas naik ayuman hidup saat mertua doakan dan bangun hatan di mata jalan yoksa. Amin. Dari mampus yang Tuhan dari Unity Drummer
soalnya yang tidak perlu atas satu sion disanggup kotidion rak mahitaman don. Kelima, kurs yang ada PBB memiliki kur berbangsa.
Adi Perhalado Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pakaton selamat ulang tahun 1.024 hari Peon. Ruas selamat ulang tahun tanggal 1 Lopat atau di tanggal 20 Oktober 2024. Ay bilengon di Wataban at Jamnumot ay pason do Algalat ni Roha akan dibatan dua akan ulang tahun di eleksian Rom Ituan ayat 22a. Nonon ma ito. Alay sa foto do salud do manufak do nalingan diat kana magtolong ni Roha di debatan. At katuwang-tuwang na ulang tahun at tubo do pagselepyon Uima kawanginan kaya sa wanarong inukus ni Uriasa. Napatutuhon pagpupilian. Napagjulo minggu sa daryon pagpupilian julo do kita 2A o 2B pagpuluan pembangunan do sentralisasi. Napaduahon wali minggu tanggal 27 Oktober 2024 na naito pagpupilian julo do kita 2A o 2B Huria dohot sentralisasi. Naupatop paupaton Dewan Koinonia. Naparjolo seksi perempuan. Di hari Jumat tanggal 25 Oktober 2024 di Patupa do PHD Pertangyangan seksi perempuan ni Huriata Maringanan di Gereja HKBP Immanuel masuk pukul 10 WIB. Domutusi pinangido matusude perempuan nadong di Huriat tahun asariama madohoti Pertangyangani. Napaduahon seksi remaja Naposubulung. Di hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 di Patupado Pertangyangan seksi remaja Naposubulung ni Huriata Maringanan di gedung Sekolah Minggu HKBP Immanuel masuk pukul 10 siawib. Domutusi pinangido matusude remaja Naposubulung nadong di Huriata asaria madohoti Pertangyangani. Palimahon Dewan Diakonia. Panitia Natal Ama Ina HKBP Immanuel tahun 2024. Di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 pukul 12.30 WIB dung sipul Minggu Arianon di Patupado rapat Panitia Natal Ama Ina HKBP Immanuel tahun 2024 Maringanan di gedung Sekolah Minggu HKBP Immanuel. Domutusi pinangidoma tusudi panitia nong tarpilit asaria madohoti para potani. Paunopon acara pertengahan wek boima amanginang taidabe songon naadong distensilan ni warta jemata. Papituhon inganan na majabui pertangyangan wek tu hari Rabu dot hari Kamis tanggal 23 24 Oktober 2024 boy mata idabe amanginang songon nadong di stensilan warta jemata. Nomor 8 torop ni ruas nambah noti permingguan di tanggal 10 Oktober 2024 boy mata idabe songon nadong di stensilan ni warta jemata. Nomor sia jadwal pelayanan sian mamuka hari Senin 1 hari Minggu boy ma amanginang taidabe di stensilan warta jemata. Pasapuluhon jadwal parkor tu Minggu tanggal 27 Oktober 2024 di Minggu pagi na markor punguan kor ama na paduahon punguan kor ama Jericho. Di permingguan siang na markor punguan kor ina Kamis punguan kor perempuan punguan kor ina Kana dohot punguan kor ina Maria. 10 sada ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas na parjolo MP Tambunan manang opu bitang sian wek Jericho pemulihan di Tonga Bagas. Na paduahon hala inang opu elo borutobing sian wek Jericho pemulihan di Tonga Bagas. Na patuluhon hala amang situa MHP Pardede sian wek Bethesda Marsahid di Tonga Bagas. Na popaton Catherine Siagian sian wek Jordan pemulihan di Tonga Bagas. Palimahon Mahendra Lubis
sian wek Jordan pemulihan di tonga bagas. Paunopon Michelle boru Simbanjuntak, sian wek Jordan pemulihan di tonga bagas. Napapituhon Abishalom Simbanjuntak, sian wek Jordan pemulihan di tonga bagas. Pawaluhon Ha boru Simanggusong, sian wek Jordan opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Pasiahon Marintan boru Simanjuntak, sian wek Jordan opname di rumah sakit Adpen. Pasapuluhon Halainang Nyonya Batubara boru Pangaribuan, sian wek Betania opname di rumah sakit Balige. Tabahan namar Said di tonga-tonga ni Ruasta ima Halainang Situaen boru Hutajulu, sian wek Bethesda opname di rumah sakit Adpen. Napaduahon Epan Hutapea, sian wek Jordan opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Napatuluhon Yoga Girsang, sian wek Getsemane opname di rumah sakit Brimob. Tadangnya koma manginang asa ruasta manang dongata namar sahid do na pemulihan di tonga bagas, asa tibu malum jalaboi tarap memuji Tuhan di bagas joro. Paduahon warta keuangan sentralisasi do non sentralisasi keuangan, diakoni sosial huria do keuangan pembangunan. Laporan keuangan di gerejata tu sentralisasi do non sentralisasi boima akamanginang taida songon nadong di kolom lampiran parhepengon ni huriata di minggu sandarion. Hami madok moleate tu sudah ruas nang parhalado nang pasahaton pelian bulanan tahun perpuluhan hamuleteon diakoni sosial pembangunan nuria di batama na masu-masu sudah ruas ni huriata jalan moleate maditabai Tuhan ma nasa pasu-pasu tuhita salhutna. Kelengkapan ni warta jematon boy mamanginang taida marhite scan QR code nadong di stensilan ni warta jemata. Songoni matik ting namasa di tonga-tongo riata moleate madita salutna moleate ma nang dituhata. Tapasak ma piliata pilihan sada A, duk sada B, marede meita. Tuhan baik menghulukun perbadiai padiho, bagaimana
hu jahama di tonga-tongata. Na huwa poi mahamu aliak kadongan marhiti-hiti asini rohani di bata pasahat hamuma daging muna bahen pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni di bata ima hadaulaton ni namar roha. Jala unang gabe sarobang hamu dohot portibion alai gabe ibaruma hamu dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani di bata. Ima nauli na hinalasonna doho na sundinggan. Ay marhiti-hiti sian asini rohana nilehon na tuau hupaingot ma ganup hamu unang matorbang rajumi hamu dirimuna lubi sian na patut. Alai itap ni natamama parrohaw muna. Ganup marguru tu gudang ni hapursiaon na diturpukon ni debata tu ibana. Upamana torop do ruas di dagingta alai dang saulaun ruasi sudi. Songonido hita torop sa daging di bagasan Kristus alai ruas bidu hita sama hita. Ganup majalo silehon-lehon marguru turagam ni asini roha na tinurpukon na tu hita. Ia panurirangon naing mardumu tu haporsiaon. Ia ulaun marhobas ba ulaun marhobas mah. Ia haguruon ima. Ia pangapoion ima. Ia na mangasi sian bulus ni rohama. Ia na manguluhon maringgas ni rohama. Ia na marbasa-basa sian las ni rohama. Ido sahat ni turpuki. Namanami na nami dongan sahapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan ngulutta. Songod dia do hita menilai. Taringot tu pamatang taon, taringot tu saluhudna hadiriot taon. Molo di partikian hababaki ni filsafat Yunani, hati-hai dia tusido bahwa tubuh manusia dohot nama rumang materi sifat ni jahat do. Molo mengihutton filsafat Yunani, roh itulah yang dikehendaki Tuhan. Holat toddi ido na dihalomo debata anggo pamatangon boido naing tu dia pe buanotta lomotta do guru dihita do. Molo di bagasan partikiat tanuaing tabigido jok padohan madok lakukan apapun yang menyenangkan hatimu. Alanido selama itu menyenangkan hati seseorang babu ido ulah hononna. Gabi jok do marhiti padohani nang pemaralo tulomoni rohani dia bata. Selama itu menyenangkan kita, selama itu menyenangkan hati seseorang, tumagod doi taulahon. HP amanginang dongan sahapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dung tatadda tu hatta Yesus tatulak do pangatusion songon do ni halak Junani nakingani. Pengajaran filsafati hanya roh yang dituntut oleh Tuhan. Sementara tubuh kita ini bebas dipakai untuk apapun. Tatulak donang akka pemahaman ni modern nama dok. Selama itu menyenangkan hati kita, lakukanlah. Aidang sudena pasonakon rohatai si pauluatta, si ololuatta. Ekonsipata tao tapi do nang akka hasoloan ni rohatta molonung nga maralui tulo mo ni rohani di bata.
Atau nga manami nanami dongan sahapor siaon. Di topik ni minggutta disungguli taringot tu hadaulaton ni namar roha. Ibadah yang sejati. Dan apalah istilah manang padohan na jarang tabigi taringot tu ibadahon. Terlebih kita songon halak Kristen, ibadah telah menjadi bagian dari ngulutta. Itu sifata binegi akka komplain ay holan na ibadah nama turusulaon. Tadok majo rupani kan pertangyangan hari Rabu manang Kamis. Akka ina na masuk tupunguan ina Kamis, tong muse pertangyangan. Na masuk tupunguan ina Hana, pertangyangan hari Rabu. Na masuk tupunguan ina Maria, pertangyangan hari Jumat. Dungi adong muse pertangyangan perempuan sehali sebulan. Pertangyangan seksi ama sehali sebulan. Songoni nang pertangyangan naposo bulung sehali sebulan. Asing dope pertangyangan marga. Asing dope pertangyangan STM. Asing dope akka persekutuan di tempat karejo. Tabba muse hari Minggu. Mula adong muse ulaon mangapuli. Doh lanak kana asing. Pajut huhi tama begi hata ibadah pertangyangan. Alai sasitong na amanginang ahado na niguaran na hadaulaton ni namar roha. Apakah yang dimaksud dengan ibadah? Apakah ibadah hanya sekedar sebuah rutinitas? Molo halak Israel naujui memahami ibadah adalah kewajiban. Laho patupahon akka ruhu ni parsobau tu debata. Adong disi marede, adong disi pasahat pilihan, dohot partangyangon, nang marpardomuan tu nama bege hatani debata. Jala ido ibadah nata tusi nata lapati sahat tu bagasan tikyon. Alai cukupkah hanya sebatas itu amanginang taringok tu ibadahon hadaulaton ni namar rohaon? Apakah Tuhan sudah berkenan? Tuhan senang melihat hidup kita. Molo rohita terus 52 minggu setahun tu gereja. Molo hadir hita terus dina pinatupa ni huria pertangyangan hurang lebih 40 hari di bagasan setahun. Molo hadir hita nang diaka kegiatan kategorial. Dohot akka punguan ni marga nang akka punguan ni STM. Nah selalu diawali dengan ibadah. Nga adong jaminan na manginang di halo mohon debatang ulutta molo tadohoti sudinay. Totu ikon tapabagas do sukun-sukunon asa boy talapati taringot tu arti ni ibadah manang namar hadaulatonon. Ala dang tapung kiri gudang dohala na ringgas marminggu, ringgas pertangyangan, ringgas donang madohoti akka pertangyangan di punguan marga dot STM, ringgas donang akka kegiatan-kegiatan na asing di tongan di huria do kegiatan sosial. Alai tongdo tungso di hilala ibana do saluhu nai parbueni haporseonna dohot parbueni partodionna. Ala adong do halak madohoti isu dia itungi songon sada kewajiban holan ritual holan setor muka holan patuduhon na dohot do audisi. Idolana manami nanami dongan sahapor siaun hadaulaton ni namar roha kehidupan yang beribadah molo sekedar ritual dope molo holan sekedar akka kewajiban keagamaan dope taitong alaidang marharorowanisian bentuk ni partodion nong menada debata dang marharorowanisian akka parsauratan nasolhot tu debata
Dang marhiti akka haujahan ni naung tajalo asini rohani di bata di tonga-tonga ni ngulutta asini rohani di bata na mangojor rohatta laho marsaur doho marsob batu ibana. Manang nabui dohono na manginang ibadah yang sejati adalah interaksi kita yang nyata dengan Tuhan. Hadaulatun ni nama roha ima bagian ni parsaurata na mangulu doho di bata. Jadi bukan pada liturgi-liturgi, bukan pada tatanan-tatanan ibadah nang pemarguna doi mangurupi hita. Tapi yang terutama dalam ibadah kita, kita memiliki interaksi yang hidup. Parsauran na mangulu dohot debata, dohot akkadongat tajolma. Alani tabering ma manginang diturpukon, songon dia dohi tutu songon halak Kristen, laho madalaton akka peribadahatta mangulu di bagasan hadaulatun nina marroha na parjulo didok apostol Paulus pasaha madagingmu bahen pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ido didok diturpuk taon pasaha ma dagingmu molo dihalak junani naking holat tod dido pasahatut tu di batanin na alayang go halak Kristen tutu naung majalo haluaon sian Tuhan Yesus Kristus sadok sudido pasahatotta tu di bata daging dohot todita tapasahat tu di bata asa gabi pilihan ni pilihan na buha pilihan na mangulu pilihan na badia pilihan na hinalomohon ni di bata. Sada si patak kasot taringot tu pilihanon amanginang. Di anak ni si Adam do si Hawa, Kain dohot Habel. Rap pasahaton pilihan do nasida. Alay adong dui pilihan na berkenan tu di bata, adong dui pilihan na so berkenan tu di bata. Asa mulo pasahaton pilihan hita, buido tergantung tu nominalna mempengaruhi rohatta. Buido nang tergantung tu manang motivasi alai sada naikon parate-ate honotta. Setiap kita memberi persembahan kepada Tuhan, mari kita perhitungkan apakah pilihan kita itu akan menyenangkan hati Tuhan manangdang. Ala di pangido hatani di bata pamatang tadoh todit tadoh pasahatot tagabe pilihan tu adupan di bata. Kita tanya tu dirita pilihan na di halomohon di debatado pamatang taon doho to di taon molo naing tapilihon itu adupan na tutu molo hadiriot tado tidak semua manusia mempersembahkan tubuh rohnya pikirannya hatinya perbuatannya perkataannya dang sudei amanginang boy menyenangkan hati Tuhan di halomohon rohani debata. Atong songod dia doh, pamatang dohot todi, dohot pikiran, dohot rohana songod dia doh. Nabuhi tapilihon asa gabi pilihan na hinalomohon ni di bata. Na parjolo idaot ta manginang dison dikaiton apostol Paulus doh. Pasahaton pilihan itu adupan ni di bata ima pamatang ta daging ta nang sadok ngulut taong gabi pilihan na hinalomohon ni di bata. Itu berkaitan dengan apa yang telah Tuhan lakukan atas hidup kita. Nga ditobus sita sian hamatian. Anggo saliling di bagasan hamatian dosai hita sadok las solomo rohani di bata laho majalo ngulut taun gabi pilihan. Aidang adong be hasit tongan di bagasan diri ni jolmai nungamar dosa sudi jolmai. Alanidang terbahit jolma mamilihon pamatang na dohot todina na merdusai tu debata. Egare dia kapilian pada narubi ipe holan otik pe adong maluking hulik kuling ni domba manang biru-birui dang buibe. Mati pulpe otik sisilonna dang buibe. Edo alana ikon diperiksa akamalim do jenisnya kapahapahanan nanaing dipilihon gabe pilihan. Harus yang sempurna, tidak ada cacat. Alanido mulu mangihuton akka hadagingot ta dohot pardusautta tang bui behita
pasahaton pilihan tu de bata. Ale di kaiton mai didok di hatani de bata di sada Korin 6 ayat 20. Odo dasorta amanginang buasa ikon pilihonotta dagingta tu de bata. Didok songonon sada Korin 6 ayat 20. Ay argado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu ma de bata marhiti-hiti daging muna dohot marhiti-hiti tod di muna ay de bata do napunay. Alanong ditobus do hita. Alanong tajalo do panubusion ni Tuhani. Asa terbaik kita amanginang pasahaton daging taon. Gabi pilihan na mangulu diadupan ni di bata. Gabi pilihan na hinalomohon ni di bata. Totong ma taingoti. Ternyata kita begitu berharga di mata Tuhan. Ubahen na gabi di lehon ibana anak na nasasadai. Manubus sita na di pardusauni. Asa tahu hita gabi pilihan na mangulu diadupan ni di bata. Na hinalomohon ni di bata. Atong songod dia do hita pasahaton piliata. Songod dia do hita pasahaton dagingta. Ngulut taon gabi pilihan tu adupan ni di bata. Tapastihon amanginang. Kita masing-masing yang ada ini narotu bagas joroon. Nunga taauhon pakokopon ni Tuhani. Dan kita sudah melihat diri kita ini berharga. Sudah ditebus, sudah diselamatkan. Dang bemilik ni dosa. Dang bemilik ni hagiok ni daging. Tetapi milik Allah. Pilihan tu di bata nama. Parnguluota dohot pardagingon nang partodiota. Pilihan si songonima amanginang natabuan. Dingulutta tuadupan ni dia bata. Ima hadaulatun ni namarroha. Ido tabereng di ayat sadai diturpuktai. Itu kan kata Paulus. Na ni kutip ni amang padita penakis sada Korin 6 ayat 20 Paulus domaddoki. Apakah kita mengikuti Paulus? Adakah ajaran Tuhan Yesus? Na tong sarupa pangodol hononna marpardomuat tu si totu amanami nanami boido tabereng tong di Bibel ta di Matius 22 pe molo tajaha di ayat 37 do saterusna didok disi haholongi mah Tuhan de bata sian nasa gugum sian nasa roham. Ini ajaran Tuhan Yesus. Molo naking songon naragu kita itu karena ajaran Paulus, Yesus sendiri pe madok. Haholongi mah Tuhan de batam, sian nasa roham, sian nasa gugum. Seluruh hidup kita, seluruh tubuh kita adalah pilihan natuk mabahen halomuan di rohani di bata. Ketika kita sudah menerima keselamatan dan hidup di dalam keselamatan yang diberikan oleh Tuhan Yesus. Jalairu musi didok Tuhan Yesus Yohanes 4 ayat 24. Asa tod dido de bata. Manang ise naro marsoba tu de bata ikon di bagasan tod di dohot hasit tongan. Tod di dohot hasit tonganon adalah pribadi seseorang yang sudah menerima keselamatan di dalam Kristus Yesus. Ido amanginang na ni pangido ni turpukon di hita. Setiap orang yang sudah menyadari keselamatan dari Tuhan Yesus dan melihat betapa hidupnya berharga di mata Tuhan, gabi pilihonon namai tude bata secara sukarela, secara rohana yas, dohot rohana tulus. Laos kaitan na napaduahon didok Apostol Paulus unang sarobbang hamu dohot portibion. Apakah dasar Paulus mengatakan unang sarobbang dohot portibion? Roa naniula portibion. Molo portibion songon nahodok di patujolo jamita nak nganido. Manusia di dunia ini yang tidak mengenal Injil, yang tidak mengenal Kristus, hidupnya dipakai untuk menyenangkan hatinya dan juga untuk menyenangkan manusia.
Tabereng mamanginang, seberapa banyak yang kita habiskan demi kesenangan tersendiri, seberapa banyak yang kita korbankan demi menyenangkan hati orang lain. Sipata mardongak kita, ulo do holan naing pasonakon rohani dongan pardongan utai. Asal masonang ibana. Alai didok hatani dibata, boleh kita menyenangkan hati kita, boleh kita menyenangkan hati orang lain, selama itu tidak bertentangan dengan prinsip untuk menyenangkan hati Tuhan. Itu tabireng di ayat 2. Mu bama pikiramuna, gabe ibaru mahamu, asa tahu hamu manibangi lomoni rohani debata. Mungkin kita pintar, apa kebutuhan kita? Taboto do songo dia do pasonakon rohatta. Jalan ngalilek kita, tadok majo marsiajar, geriada, ngagabi diperhatuban, diperhamba, supaya menyenangkan hati orang, menyenangkan hati satu kelompok kita, geng-geng kita, do lanakan asing. Alaikon, adong do hata diatta. Kita juga harus paham, manibangi, di dia do lomo ni rohani debata, nauli, si hinalos sonni, dohot akka nasundinggan. Si halas sonotta dohot akka nasundinggani. Kamanami na nami dongan sahapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo boy do tatibangi lomo ni rohani debata jala taulahoni disimahita naung ibaru naung di bagasan akka ngulu na maribar dohot portibion. Alai molo taboto lomoni rohani di bata dang taulahon taboto do na pinangiduni di bata alai paula so tapar rohahon ala na menjaga hita asa las rohani dongan ala na tapilit rohat tasadiri majo nagabe sonang sarupa jala sarobang do pehita dohot portibion. Orang yang beribadah, orang yang memberikan hidupnya, seluruh hidupnya secara totalitas gabe pilihan tu debata di boto ibana do. Kenapa dia mempersembahkan itu? Untuk menyenangkan hati Tuhan. Alani do manami nanami dongan sahapursiaon, siapapun yang beribadah, siapapun yang melayani ibadah, siapa yang datang beribadah, siapa yang terlibat dalam ibadah, saya ada naing prinsip sitio potta saluhu neta patupah untuk menyenangkan hati Tuhan. Di luar ni itu bukan ibadah yang sejati. Molo di luar ni nama bahen las rohani di bata, mabahen lomoni rohani di bata, dang hadaulatun ni nama rohai. Mungkin kita kelihatan seperti beribadah, mungkin kita kelihatan repot seperti melayani ibadah, mungkin kita berpenampilan seperti penampilan orang yang sedang beribadah. Alai anggoso napatu pahon lomoni rohani di batadui, itu bukan ibadah yang sejati. Molo tahilala do naking hina argani pamatang taon nong ditobus ni Kristus marhiti mudar dana argai jauh-jauh tu ganup hita pasahaton daging doho todita laho makobasi ulaun ni Tuhani patupahon lomo ni rohana. Omana paduahon amanginang asa tung takas hita gabe songon halak na marhadaulaton hidup beribadah di hadapan Tuhan dengan ibadah yang sejati. Alanido akan mangulahon pelayanan, akan beribadah, akan marsobat Tuhani di bagasan todi dohot hasit tongan. Diuduti mamuse di ayat tului, unang matorbang rajumihamu dirimuna, lo bisian na patut. Justru yang beribadah yang sering menampilkan kesombongan-kesombongan. Pelayan-pelayan ibadah yang sering menampilkan kesombongan-kesombongan. Nanaing dohono ni hatani di bata berseberangat do kesombongan ni dengan todini peribadahan. Berseberangat do kesombongan ni penonjolan-penonjolan diri i dohot na pinangido ni di bata sebagai ibadah yang sejati. Tung macai
di segi do hita marhiti hatani di bata di bagasan tikion. Di segi artinya ditampi. Ala tapi ring maju amanginang justru dalam peribadahan itu muncul orang-orang yang menonjolkan diri, orang-orang yang ingin dihormati, orang-orang yang ujungnya patubuhun akka perbedaan. Tokenai yang marnatal nama amanginang. Badi aturannya masa-masa Natalon, masa-masa nagok damai sejahtera do kan itu. Lai biasanya di akka kepanitiaan pe muncul lo ragam akka persoalan-persoalan. Seksi na asing merasa harus lebih hebat seksi kami dari seksi yang lain. Jadi haduna di sada gereja na yang mangradi patupa Natal Natal parupuat don alidang di huriat ton ati amanginang. Di nasing don. Di Pulau Jawa. Marsoal masa ada situa ina rapdo ruas ina di kepanitiaan ini. Persoalan nasi don ngajibu sampai haluar mahatani situa ina. Unang pajago-jago hok kuda au ngasahala situa ho ruas do peho dang lepel huho. Inang situa tu ruasi. Ba ro ruasi mengalusi jangankan situa harupadita ho harwat terhahuwa termarhuwa inatai. Tapayak kemaju inang amang dalam sebuah kepanitiaan nanang makubasi ulau Natal ulau damai. Ali sampai songonima hatani parhalado dohot sahalak panitia di kepanitiaan ini. Baru hola situa dope garu padita pe hodak kuterkeho inatai. Amanami nanami donga saha porsiaon maralo do tutod dini ibadah rohana marhadolatoni nasa na margoar gijang ni roha. Alana tapatupa di peribadahani ima laho mangului debata mangulahon lomo ni rohani debata nasundenggan. Ido alana di ayat tuli unang mak terbang rajumihamu dirimuna. Ketika orang pandai sekali mengambil posisi, mengambil tadok maju kesempatan asa haru tarida ibanana dumenggan sian na asing HP ulau nai asa hobar jala ubuk tulo moni rohani debata dang terpatu pasa. Bingung ibana. Kayak mana ya? Asa lomo rohani debata diakka ulau Natal tahun. Tang diboto patu pahon. Alai molo buhada babahe nasa sona akka tahun nasal pui. Akka kebiasaan-kebiasaan ini sering dope gabe pertimbangan-pertimbangan. Unang terbang rajumihamu dirimuna lubisian na patut. Itap ni natamama parrohahomuna. Jalan apa paton amanginang na parpudi diturbukon. Sebagai orang Kristen yang sudah ditebus, dilehod do tuhita ganup karunia silehon-lehon itodi. Jadi dangadong disi sebenarnya dapat tibu-tibuhon diri. Orang-orang berbeda satu dengan yang lain. Marasing do silehonna. Adong doi amanginang disada huria Roma akka parhalado mangaririt sahalak ina gabe calos situa. Ngaliling diili-ili inat taon. Ujung na diului mah ulo piaho gabe calos situa dengan syarat ninna. Na perjulu unang isuruh hamu martangi yang idululuan. Na paduahon unang pola dong tugas sumaragedda nang di perminggon nang di pertangiangan. Holanido syaratna dohot unang merjamita. Muluhita manginang songoni taluas dope gabe calos situa atong ahabi gunam. Ahabi gulamu. Ale ternyata ijalok ka donganido. Dangidok kon nasida tong ahabi gunam gabe calos situa. Dang ninna. Diului do. Dan luar biasa na inang amang setelah hinat tong calos situa gabe betuduhon ibana berbeda do pajon na saat ibana. Memang
dang apala di parageddaw, dang apala di parjamitaon, dang apala di partangyangon, alai molo adong na marsahit ruasna ngai mana perjulo sahat tu si martangyang. Molo adong acara na mga puli ngai bana sudi mendampingi keluarga di si lahu mengurubi harus si patupaon untuk narom mga puli sian huria. Molo adong akka napugus na mabalu tungi boto ibana do sudi ruas naon jala takasdo hadir pelayanan di huria marhite-hite inat tahun. Mungkin panggilannya adalah marhubas berdiakoni. Alan itu di mana syaratnya jala memang terpasu-pasu do huriai marhiti-hiti pelayanan nih inatai. Amanami nanami do ngasaha porsiaon, setiap orang itu berbeda pajauan. Dang saya sudah malo maredde, dang saya sudah malo martangiang, dang saya sudah ibana malo makatai marjamita, dang saya sudah ibana boy tongam berengon pardopahanna dohot pahianna. Alai hobbartu silehon-lehon ni toddini debata. Setelah kita ditebus dan dikuduskan darah Kristus, setiap karunia yang kita miliki yang berbeda-beda itu inang amang, itu akan semakin berkembang, semakin bertumbuh. Hidup bahena didok pelayanan kita itu tidak lagi merebut tentang status dan posisi. Pelayanan kita itu adalah untuk melengkapi satu dengan yang lain. Adong mai na patupahon akka panuri rangon, adong mai na patupahon akka parhubason diakoni, adong mai na manugu-nugu di bagasan pangajarion haguruon, adong mai na mangapoi mangalehon akka puda, adong mai na mangasii dohot akka na manguluhon, dohot nang akka na marbasa-basa. Ragam amanginang idaut tama ada karunia Tuhan di bagasan ganuk ngulutta. Ido alana hobbar tuasi ni rohani Tuhan ido pasahatot tapiliani tu di bata. Atong amanami nanami dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus ngataboto behadaulaton ni namar rohai. Bukan sekedar rutinitas, bukan sekedar hadir, bukan sekedar talehon peliata. Tetapi pertimbangan utama kita adalah ala argado hita ditubus Tuhani, pasahatot tama peliata, ima daging taon tuadupan ni dibata. Jala dinapasahaton akka peliani hita, tutus situtudo, sian nasa rohana takas, laho mabahen, lomo ni rohani di bata di bagasan haserepon ni roha hobbar tuakka silehon-lehon ni todii tuhita i mata patupa amanginang ganuk beribadah hita molo sibuk hita mamikiri akka pahiata lau beribadah dinggan mai molo akka namarede ekon diparadi akka edena dinggan mai mulu akka na marhubas di paradi akka pakubasyon na dinggan may alay na rumikoti unang lupa hita asa natapasaha tu di bata sudi ngulut taon asa hobbar tulomo ni rohani di bata jala asa totong silehon-lehon ni Tuhani ima asi ni roha karunia roh totong tapasahati tuadupan ni di bata. Amin martangyang mahita. Ali Jehovah Tuhan nami, mauliati madiho Tuhan, nungahu begi hami hatam, diajari hodo hami asa marhadaulaton ni roha, beribadah dalam peribadahan yang sejati. Ibadah sejati, ima memilihon sudi ngulu nami, gabi pilihan nama ngulu tuho. Ibadah na sejati, ima nam manibangi dia malomo ni roham di tonga-tongani ngulu nami sipatupaon nami. Ibadah yang sejati ima namar hasirepon dang mangerajumi
terbang akka diri nami sian akka na asing. Ibadah yang sejati ima di bagasan akka asiasimi karunia-karunia roh pilihonon nami mah masing-masing akka talenta nami gabi hasangapon di guarmu. Posodorohan nami Tuhan gabi takas mahami dinarohami ganup di peribadahan nami gabi lam takas mahami rotu adopan mi songon panguluyon nami makkaholongi ho dohot makkaholongi dongan nami jolma. Ditikyon Tuhan martangi yang hami mangidu asa urupi jala pasu-pasu mahami lehom madihami hahi pason lehon gugu do lasni roha. Pasu-pasu akan naniulan ni tangan nami, pasu-pasu ali Tuhan ng keluarga akka pinopar nami. Pasu-pasu Tuhan ng akka pakobasyon nami di tonga-tonga ni Huriamon. Ruas ni Huriam na marulang tahun kelahiran dohot na marulang tahun parsaripion. Gohima Tuhan nasida marhiti-hiti pasu-pasumi damelas ni roha nang saluhut na kadinggan ni basam patongonom mo ma di tonga-tonga ni ngulu nasida. Uhamolatihon roha nami Tuhan aka pangurupyomu di akka ruas mo nang malum jalamaluas yan parsahiton sa totong maho Tuhan manguduti asin ni roham di bagasan ngulu nasida. Songoni mahutangnya ko kami Tuhan akka ruas ni Huriam na di bagasan parsahiton adong 10 halak jala ra torop dope Tuhan di luar ni na tertiting sadarion akan bersahit ruas ni Huriam. Ibotohodo Tuhan ganu pakilalaan nami ujung mangadobi parsahitoni galedo hami. Jala di tiki parsahitoni mahami Tuhan pajonokon diri nami maju guarmu mangidu asini roham. Las dohot mahami Tuhan na di bagas joromon mangudihon akka manami inanami ruas di Huriam na marsahit nang akka parhaladum. Asa anggiat ma lehonommu Tuhan hama malum lehonommu hahi pason tanggal mana sasahit sian saluhuna akan marsahit di bagasan tikion. Di amang empe tambunan opung bintang sian wik Jericho na pemulihan di tongani bagasna. Inang opung elo boru tobing sian wik Jericho na pemulihan di tongani bagasna. Amang situa MHP Pardede na marsahit di tongani bagasna sian wik Bethesda. Catherine Siagian sahalak na marbaju na pemulihan di tongani bagasna. Mahendra Lubis sian wik Jordan na pemulihan di tongani bagasna. Michele boru Simanjuntak dakdanak sian wik Jordan pemulihan di tongani bagasna. Abishalom Simanjuntak sian wik Jordan na pemulihan di tongani bagasna. Inang haboru Simangunsong sian wik Jordan na dirawat di rumah sakit Bunda Tamrin. Marintan boru Simanjuntak sian wik Jordan na dirawat di rumah sakit Advent Medan. Inang Nyonya Batubara boru Pangaribuan sian wik Betania na marsahit di rumah sakit Baligi. Songoni manang inang situa boru Huta Julu sian wik Bethesda na dirawat di rumah sakit. Nang ianakon ni Huriam Yoga Girsang opnami di rumah sakit Brimob. Dohot ianakon ni Huriam Evan Hutapea na opnami di rumah sakit Bunda Tamrin. Tuhan marasini roha maho tuaka ruasmu parhaladom na makalunguton hama malum manasida di bagasan asini roham. Tuhan Jehovah di batama nami di hamolatihon rohanami do ali Tuhan sudi dinggan ni basam nama dongani ngulu nami di tahun 2024 tahun. Saat tu nama rujung tahun ali Tuhan dia kapakobasyon ni Huriam nanaing patupaon nami. Homa totong dongan nami, homa totong na mangurupi hami. Ali Tuhan nang dia persiapan Natal di tonga-tonga ni Huriamon na hinasuhuton ni sekolah minggu remaja na poso do gabungan ama ina. Nang akka Natal di tonga-tonga di Huriamon ali Tuhan na naing patupaon nami secara hatopan pasu-pasu may asa totong takas hami Tuhan mangaradi jalabahin sangap di guarmu sudi akka persiapan Natal nami i. Mauliati madihu ali Jehovah di batama nami sahat diho mangulu nami di bagasan Yesus Kristus. Amin. Tapasahak mapiliat tatujulu mared de mahita.
Manado Padukuhan Tuhan di mata Mudana diung sehonong idolo Golgata. Argado hita sasude ditobus Yesusi Ainai mangolu etabi diado panai Atong ringkas Jong may kasalo na. kami mangaludusai Tahanguluhon nasudi nasian Tuhan Tatangyak kom mapeliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tong diro di pamataku hosado guguki rodi selu artaku pasahan itu satu kudus. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malom meneroham di banua tonghaus songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dusa nidongan namardu satu hami, unang hami tugi tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai hodona puna hai raja dot hago rodi hasan pun salelengi lelena Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho, di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de bata mabohina tuho, jala di pasar madamena tu todim. Amin, amin, amin.
Inang, buat perempuan kita latihan sebentar Korea Inang ya. Buat seksi perempuan kita latihan dulu sebentar.